Фӕстаг рӕстӕджы кӕстӕр фӕлтӕр тынгдӕр цымыдис кӕнынц телеуынады куыстмӕ. Уымӕн ӕвдисӕн сты бирӕ цымыдисон алӕвӕрдтӕ телеуынады эфиры, цыран хайад фӕисынц рӕзгӕ фӕлтӕр. Уымӕй дарддӕр ма арӕх телеуынадмӕ экскурси ӕрбацӕуынц скъоладзаутӕ. Абон та телеуынады бӕстыхаймӕ фӕуазӕг сты проект Алло, мах агурӕм амонӕг-ы хайадисджытӕ. Уыдонӕн проекты фӕлгӕтты уагъд цӕуынц цымыдисон мастер-къластӕ ӕмӕ сын абон та уагъд ӕрцыд экскурси, кӕцы сын ауагъта информацион рауагъд абоны амонӕг Хуриты Батрадз. Бабо, дӕ хорз нӕ проекты хайадисджытӕ альбомӕ базонгӕ кӕндзыстӕм мӕнӕ нӕ телеуынадимӕ, нӕ телеуынады куыстимӕ вахстдӕр ноджы хуыздӕр. Мӕнӕ ацы бӕстыхай уникалон, кӕдӕй федтат афтӕмӕй, хай сӕрмагонд ӕрцыдис йӕ рӕстӕджы радиойӕн, фӕлӕ ныр та кӕдзис телеуынад дӕр ӕмӕ радио дӕр. Сывӕллӕтты цымыдис кодта телеуынады куыст, куыд цӕуынц алӕвӕрдтӕ арӕзт амонӕг эфиры куыд рацӕуы ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстытӕ. Тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ. Уым нын равдыстой репортаж йӕ сарӕзтӕй мӕнӕ эфирмӕ рауагъды онг цы этапты сӕрты рахизын байдайа. Тынг фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕхи дӕр бафӕлвӕрдтон уыцы этаптӕй сӕ иу звук ныффыстам. Афтӕ ма сывӕллӕтты цыбыртӕй базонгӕ кодтой телеуынады историимӕ дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй уый рацыд зын, фӕлӕ кадджын фӕндагыл. Алцыдӕр нын равдыста, мӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр фӕцыди. Иуыл тынгдӕр бахъуыды кодтон, мӕнӕн зӕронд къамераты кой куы кодта, шофыртӕ кӕм бадынч мӕ звук кӕм аразын чӕуй. Радзырдта нын телеуынады истори дӕр, уымӕ раздӕр уыдис радиойы тыххӕй арӕзт, ерын та ис телеуынынад. Бузныг ын. Сывӕллӕттӕ райгондӕй баззадысты экскурсийӕ ӕмӕ загътой, телеуынады куыст сӕм кӕй сӕвзӕрын кодта стыр цымыдис. Цоциты Фатимӕ, Чехойты Альдинӕ информацион рауагъд абон.